Хьалха вай салафу салихь дика нах муха хилла, шайн говро мийра ластийча, са хиллалц Далла сужудехь боьлхуш Ӏаш хилла уьш. ХӀунда? И говр даим мийра лестош яцара цуьнан, амал яцара и говр. Делахь цхьана дийнахь мийра ластийра цо цунна, хӀара лазорхьама. Но хӀара дӀа а иккхина, ларийра цунах. Кхунна хаьа, и мийра маъмур барий, шен омранца тоьхна мийра буй иза. Яъни шаьш говро тоьхна мийра бацара. Иштта туьллуш хилла цара. Дала Къуръан чохь аьллий дера, дукхах долу шуьга кхочуш йолу халонаш, «бима касабат айдикум», аша динарг бахьана долуш дара. Яъни вай деш долчу хӀуманца хуьлуш ду дуккха а вайн халахетамаш. Цхьаволчун моьтту ша ийман чохь чӀагӀ мел вели, шена баланаш дукха хир бу бохуш, оцу хӀуманах иштта гӀехь тӀехула ламаз-мала дича халас, кхин кӀорге водахь, гена дер ду сан гӀуллакх олий, оцу тӀехь вац вала гӀерташ хуьлу цхьаволу стаг. Муха ле, хьо Далла герга мел хили, хьан бала байбеш бу АллахӀ. Зен зуьйр ма вуй хьо, хьан ийман баккъал ду дац, хьайна гучудаккхалц, АллахӀана хууш ду вай муьлш ду. АллахӀа луш бала бу, яъни хьо зуьйш. ШолгӀа ахь дина долчу хӀуманца бекхамна хуьлуш дерг ду, чтоб Ӏазап хьуна къематдийнахь ца хилийта. Изан вай салафу салихь кхин муха хилла? Шен зудчо дош дуьхьал деъча, яъни шен чохь йолу хӀусамнанас, Ӏадатехь цунна муьтӀахь йолуш, цуьнца пайда а оьцуш, цунна самукъа а долуш, шен зуда ю, цхьана дийнахь дов дели цунна, чӀогӀа дов дели, зудчо дуьхьал дош эли цунна. Ӏадатехь дацара зудчун дош ала. Зудчунна «وللرجال», къонахашна, «عليهن درجة», царна тӀехь куьг дара, «فاضربوهن», царна тоха аьлла ду аятехь. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгалдина, до говран санна, жӀаьла бежнан санна еттар дац иза, таъдибан тохар ду иза. Кеггера атар долчу. ХӀаьта Элчано, Ӏалайхиссалам, чӀа ша тоьхна яц цхьанне зудчун шен. ЦӀаллиг цӀа цо ша цунна гӀиллакхехь хилла зудчун тохар. Иза мегар дац цкъа аьлла цо юха аят доьшча, яъни рухсат иза. Ца тоьхча, ца кхеташ хила. Ца тохар гӀоле ду, делахь тоьхча бай ца кхеташ йолчунна наггахь муьшкаш ярх. Иза эццахьа хӀокхахь салафу салихь церан шайн бакъонаш йовза ма йовзара царна, йовзарий? ХӀинца хӀокхо зудчо дуьхьал дош дай цунна, тоха йиш ю цунна, дов дан йиш яра цунна, чтоб цунна гӀиллакх Ӏаморхьама, шеца нисъярхьама. Делахь цара хӀун деш хилла? Цуьнца кхидолу дов хьаддуьтий, са хиллалц ша а волий нацкъар, Даллаца юкъаметтиг хӀуттуш хилийра цара. АллахӀ Делаца шен юкъаметтиг галъяьлча бай, Делан халкъ Дала шеца эгӀийна дац. Иза тахана вайца цхьаболу нах эгӀаре, чохь дов латтаре, новкъахь кхечанхьа хуьлуш болу бохамаш е, таксисто эппаза къийсаре. И ша дала хьуна дийна чохь хуьлуш долу халахеташ долу, вай цхьана агӀо кхечу именно и хӀума ца хилар, кхечу хӀуманца вай маттаца деш долу къинош, кхидерш Дала дӀадохуша, тӀетуьйсуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь. Цундела вай салафу салихь, вай дика хилларш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш, царна тӀаьхьа боху табиӀинаш, Дела реза хуьлда царна. Уьш даимна шайга цхьа хало ма кхаьчча, Деле берзара, хӀунда Делаца юкъаметтиг шайн галъяьлча бай, кхидолу Делан халкъашца меттиг галъяьлла яц шайн. Цундела хӀоранна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Ша шега кхочуш йолу халонаш, кхидерш, цхьадерш Дала вай ийман мел дохьуш, вай зуьйш тӀетосуш дерг ду, дукхах дерг вай динчуьнца бахьана, къематдийнахь вайна Ӏазап ца дар хуьлуш ду. Иза бусалба стаге Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина шен хьадисехь. КӀохцал Ӏотталар царна шен умматан бай Дала делла дац иза. КӀохцал царна Ӏоттаделча и пайде долуш. КӀохцал бай цунах ца Ӏоттаделча, цунах къинош дӀа а даьхна, дерг лакхадаьккхиний вай цхьа хӀума хьакхалур дац цунах. Иза, алхьамдулиллахӀ, вай муьлхха кхочуш долу хӀума Дала вай къинойх дӀа а даха, вай даржа лакха а даккха бай кхочуьйтуш дац. نسأل الله العفو والعافية. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.